โยโย่1 2 3สวัสดีนะรอภาพสักครู่นะฮะมาคุยกันนะฟังก์ชันวันนี้ฮะโอเคเห็นชัดนะฮะช่องแชทมันประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะคราวนี้เราก็จะเข้าเกมละFrom the last save find the Jedi of ยังคงให้ไปหาไอ้ Jedi อยู่นะ It seems Ibrahim's scrap store offers confidential appraisals of jewels and the like. มันให้ไปหาที่ไหนวะ Pray, allow me to show you the way. อยู่ Right ไหน you are. เฮ้ยมังกรมันวน You เวีย would นอะไร gather ทั้งหลาย materials ก่อน here, Master. Can we really afford to carry more? ทางตันด้วย A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? มังกรก็ดันมาขวางทางอยู่นะ
เสียง If I might be so bold as to speak Shit, my God. mind, look how many women we count among our number. And yet, no two of us are the same. Must you run so fast? I can hardly keep. I'd sooner not battle those with whom we have no quarrel. Yet if they mean us harm, we can but defend ourselves. Right you are. I will protect you. อืม Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Come on then. Let's dance. Stop. ตายนี่ป่าแห่งหมอกเส้นนี้โอ้โหข้างล่างหมาป่าเต็มเลย Dare I say it? We trounced our foe, well and true. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. I have the same spell and will overwhelm our foe with our combined. Man, ผมเควสแฟนทอมนี้ดีกว่า chicks. โอ้ตัวอะไรนู่น A ก่อน smashing success. Once more. I grant you fire's blaze. Use it well. People of Vermont
วิลเลจวันเวิร์สเฟชั่นโซลเยอร์มันอยู่ตรงไหนเมืองไหนวะ I shan't allow any สวัสดี further harm ค to รับ come to you. เควสมันอยู่นี่ไหม These writings could be of import. Shall we take a closer look? I'll harvest what I can, should it please you. Oxen are sturdy creatures, aren't they? 'Tis best to leave harmless creatures be. เฮ้ย If your pack grows overfull, simply ask me to sell off your surplus. ไอ้ข้างหน้านะไม่ใช่พวกดี Piss me off. ดีนะดีนะ ยังไม่ได้มาจู่โจม ไปทางไหนต่อลูก If พี่ I might be so bold as to speak my mind. โอเค Different masters favor different pawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. โอ้ Each to ฝั่ง their โน้น own มีตายนะลงไป Here we go again. We fight. To arms. Of course. เตะมัน Let my magics grant you an elemental boon. ไปพาเพื่อนมาเดินด้วยนะ In another world, I learned that a forgotten riftstone lies nearby. Shall I escort you there, Master? ไป ไหนใครว่าจะนำวะ What to do? What to do? Ah, a material. Useful things, these. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. เสียงอะไร
ปิ้งทำอะไรวะ I shall be your shadow. ไม่หน้ามันแดงMy word. This ox cart has been destroyed. Wrought by the hands of brigands. Or the claws of monsters. We ought to proceed with caution. รถม้าโดนปล้นสะดม Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. I grant you roaring flame. You have my protection. Most impressive, Master. Fight on, and victory shall be ours. Stop! Damn it! That looks อุ๊ยอะไร promising. วะนั่นอ่ะ Any ideas as to how we might reach it? ไปทำอะไรที่บ้านเมืองมนุษย์ไอโชว์ต้องไปอัดกันโอ้ใส่ชุดเกราะด้วยเว้ยตัวนี้ It was well worth the effort of breaking it. ดูทำเลกันนะ Feast your eyes on this! This brute has quite the temper. Might we not use our rage to our advantage? By your leave.เย่เย่ Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. อี Focus. A moment of indecision will spell out doom. รอดได้แต่กระดูกนะสวัสดีครับ
เฟรมเรทเป็นไงบ้างอะไม่มีอะไรรู้สึกลำบากนะ อาจจะว่าผมยังไม่ชินกับพวก60 เฟรมหรือเปล่า มันโอเคอยู่นะเพิ่งได้แผ่นมาวันนี้เลยเหรอ โอ้เยี่ยมนะเยี่ยมต้องมันก็เป็นปกตินะปกติเล่นเกมมันก็ไม่น่าถ้าใครชอบแบบภาพคมจัดชัดๆก็ถ้าการ์ดจอแรงก็น่าจะได้นะผมว่าจะขึ้นกลับไปยังไงวะเนี่ยตรงนี้ขึ้นได้ไหมได้สิได้แผ่นมาก็แจ่มเลยจะทำ walk through ไหมครับมันเป็น open world มันไม่น่าจะเหมาะกับ walk through ฮะมันไปเรื่อยๆตามเควสของมันซึ่งเควสมันก็ต้องมีวิ่งออกไปแล้ววิ่งกลับมาเมืองเยอะมากนะผมก็จริงๆก็น่าจะดองเควสไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าอันไหนที่เรารับก็คือรับไปฮะมันก็ไม่เสียหายเนาะทีนี้พอเรารับไว้แบบบังเอิญเราเดินสำรวจไปเจออะไรเนี่ยมันก็ปลดของมันเอง Unless I am much mistaken. We have cause to visit a place not far from here. investigate Perhaps letter we ought and to go report there first. back to Swain What say you, Arisen? เรายังต้องมีเปลี่ยนอาชีพอีกนะจริง This ladder looks ๆอ๋อ sturdy ไม่เก่ง enough to ภาษา climb. ใช่ไหมไม่เป็นไรฮะเกมมัน Excellent find. เกมมันก็จะบอกอยู่เรื่อยๆล่ะเราฟังไอ้พวกนี้พูดเดินตามมันใช้ฟังก์ชันให้มันนำทางอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมกำลังจะไปไหนก็เนี่ย Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. change vocation นี่ไงเปลี่ยนอาชีพตรงเนี้ยสกิลธนูเราเปิดเพิ่มอีกแล้วเหรอขึ้นมายิงธนูระเบิด Firing arrow change vocation เป็นอะไรดีอาวุธยังไม่มีเลยนะ Mythic Spearhand ก็อยากเล่นอยู่นะแต่มันยังไม่มีอาวุธอันนี้ก่อนแล้วกันลองดูทีนี้มันให้ชุดอะไรเรามาปลดล็อกมันให้อันนี้มา แล้วก็หมวกเมื่อกี้ผมเห็นหมวกนกอันนึงอยู่ที่เมืองทะเลทรายไหมไม่รู้สวยงามมากอันนี้ใส่ไม่ได้ต้องใส่อันนี้กางเกงก็ต้องเป็นอันนี้กางเกงเริ่มต้นแหวน upper grating boost rainbow อันนี้แหวนของนักธนูไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ไปเก็บสกิลเนาะเอาวิกกี้ไปเป็นนักธนูได้ไหมไว้อย่างนี้ Do ก่อน come again. You cut a resplendent figure as a mystic Nee, spearhand doe shoot. master. Our master เปลี่ยนอาชีพ ascends to heights beyond our reach. เดี๋ยวจะได้เก็บอันนั้นใหม่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเพราะว่าชุดหนักเหลือเกินตรงนี้ทุกที่ที่เป็นในเมืองนะฮะเราจะเป็นสามารถเข้ามาที่คลังได้ deposit
Much obliged. ไอเทม add oil เติมน้ำมันในตะเกียง Wisdom to offer. Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in. มาหาชุดเปลี่ยนนะ ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพมาเป็น Mystic Spearhand แล้ว เดี๋ยวมาดูซิมีอะไรให้เราได้เอามาใส่ได้บ้าง อ๋อ มันมีเควสต้องไปหาสเวนต้องปลอมเป็นอันนี้อีกหรือเปล่า ดูผ้าคลุมสิผ้าคลุมนี้ใส่ได้ทุกอาชีพ อันนี้ก็ทุกอาชีพ Much obliged. มาดู ได้ไหม ในชุดนี้ได้ไหม ดูลิเกไปป่ะ Do take care on the road, sir. These are dangerous times we live in. withdraw withdraw อ้าวแหวน power investigate spirit reduce stamina taken from the fire attack spirit ไม่รู้จะใส่แหวนอะไรอ่ะ maximum เพิ่มเลือด magic boost magic defense เพิ่มเลือดแล้วกันช่างมัน Much obliged. Well met, sir. I've just had a thought. I shall never forget the agony I felt at the coronation. We must needs uncover the secret power that allows for the command of pawns. ข้างบนมีอะไร มีหีบ โอ้ fairy stone With that in hand, we can leap from one end of the kingdom to another in a trice.
It is not an item to be squandered. เออออกสคาร์ดเรายังไม่ได้มีสกิลสักอย่างเลยเนี่ยตอนนี้ Have you business with the guild, sir? นี่พุ่งไปเสียบแล้วก็สแต็กอันนี้คืออะไรเอ่ยขอสกิล Should be glad to assist you. Always a pleasure. Well then, son, how might I be of service? Look! Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Only care I have is how to spend anything. Slow and steady. Who are you supposed to be? เควสแพนอันเนี้ยแฟนทอมออฟคาร์ดเริ่มที่เมืองไหนวะ Defense Tom of Card You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? Mm, ตรงนี้พื้นที่สลัม After you have run out and made your way to Batan, Phantom Ox Card and do back to Wentworth if you walk Western Gate of Card at night. Western Gate ประตูทิศตะวันออกในยามค่ำคืนประตูทิศตะวันออกกลับไปก่อน
ตูทิศตะวันตกทิศตะวันตกในยามค่ำคืน Another day, another adventure. ด้านหน้าคือทิศเหนือ There's a ladder here. We ought to put it to good use. จุ๊บจุ๊บตรงไหนอีกวะเนี่ย Suppose I ought to earn my pay. Now here's a welcome sight. Good day, sir. What might you be looking for? As if I don't have enough to deal with. นี่ไงออกคาร์ดหาที่นั่งเซฟปรับให้เป็นกลางคืน มืดยัง มืดแล้วประตูทิศนี้อะนะ ทิศนี้ ใช่หรือเปล่า The Tal is visible in the distance. 'Tis a land unlike Vermund in every respect. "'Tis dark as pitch, master. Pray, light your lantern afore I trip." ใช่เหรอ เหมือนมันจะเป็นประตูทิศเหนือมากกว่าเนี่ย เวสเทิร์น Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? We shall have to Investigate decide up which is to the most Swain. pressing. We cannot do everything at once. Wish all could happen to shake things up. ต้องไปหาสเวน Fools and urchins boast of their cloak. What? Welcome. What should I get up to today? Wonder how long this job's supposed to last. Somehow my feet always
เราจะปลอมตัวไปหาสเวนนะ There's comfort in the humdrum of daily life.เเมืองมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมอ่า Favorite place in all the town. I know every place here. I'll need to replenish my stock before long. Suppose I better give the ox some feed. หรือว่าเส้นนี้วะ It's hard to imagine a world empty of monsters. Oof. My pack's grown rather heavy. Lessening our load will help to keep us light on our feet. Just between you and me, my task is to seek out item. 'Tis an enigma. Forged so back and forth I go. เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมันโดดอะไรวะ Take this. 'Tis something I found. I want. Should you espy any large monsters clearing the high roads of such obstruct that our hands are oft overfull, the bodies will decay over time, and the wind. ไปเลยชาวบ้านไปดู That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Interested in my wares? This ladder looks sturdy enough to climb. Ah, excellent find. If you must go off on your own, there's naught to be done. I only hope you'll return sooner rather than later. 'Tis not our place to hurry the Arisen. ทำไมพวกบอลเข้ามาที่นี่ไม่ได้วะเขตของห้ามเหรอ Seems my feet always lead me here. back to it มันเห็นเรามามันก็เลยคิดว่าเปลี่ยนกะ This
Glad I am to see you well. I've been wondering how you were getting on. Have you learned aught of the intent behind that letter? No progress as yet, then. Well, แค่เนี้ย 'tis you. I thank you for coming to see me, but I'm afraid I have no new information to share at present. อ้าวทำอะไรต่อวะเนี่ย would be decline oh of a moon and one that will be because dirty there ไม่รู้อะไรนะมั่วตัว What to do about combat training? Our soldiers need better training. You are not permitted to be here. Move along. Let them talk. I'm too old to care. ไปไม่ถูก No easy answers here. Tis good to be reunited. My predicament. Right, door's locked. That should do it. I've little enough gold to spend as 'tis. Can't stomach places like this. สวัสดีครับ
กำลังมึนๆอยู่แล้วเนี่ยว่าจะทำอะไรดี withdraw กำลังจะไปส่งเควสอยู่ด้วยฮะแต่ว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วเป็นอาชีพเป็นสายหอกก็เลยยังมึนๆอยู่เนี่ยไอ้ที่เขาไปตามล่าวัวตรงไหนกันก็ไม่รู้ Got to focus. My head will roll if เดี๋ยวเขาอ่านเนื้อหาแป๊บหนึ่งนะฮะ Midway to Bata Okay, now you will eventually have a conversation between automatically give you the quest. Take Mrs. Dawkins. I'm in fine fashion. Conversation take them direct. Nation of the London Film check. At night, follow quest marker cross road north of Burnworth away from mystery ทิศเหนือนี่เอง เดี๋ยวนะจะไปดูทิศเหนือนะ ก็ให้เราวิ่งออกเส้นนี้ป่ะวะเหนือไหนล่ะ เหนือซ้ายหรือเหนือขวา I must be vigilant. The townspeople depend on me. Materials, eh? I shan't deny, they have their uses. สว่างแล้วเนี่ย นี่คือประตูทิศเหนือใช่ไหม ใช่ An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found on the main road, though carts travel only by the sun's light. ไหนเก้าอี้ให้นั่งบ้างเนี่ย จะปรับเวลาเป็นกลางคืนนะจะได้เคลียร์เควสสักที น่าจะเป็นเส้นนี้แหละ ใช่ งั้นไปนอนนะ ปรับเวลาเป็นกลางคืน จำทางเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ Shall we get some rest? เดี๋ยววันนี้จะไปทำเควสนะครับ Phantom of Card นะฮะ วิกกี้มีได้14 AC มีคนให้ของมาให้ด้วยนะให้ปลามาตัวหนึ่ง I return safe and sound. And I dare say, why? It appears night has fallen while we slept. โอเคกลางคืน Shall แล้ว we check our packs and be off? I don't know about you, but I am full of vim and vigor. Sprinkle of misfortune. Pleasant. อุ้ย Wonder if there's any. นี่ไงประตูทิศเหนือเขาบอกว่าเราจะเจอ A treasure chest. Phantom of Shall Card we see if we can't make our way over to it? จริงหรือเปล่า มาวิ่งริมทางข้างตรงนี้มา จะเจอไหม We cannot break it from this side.
True enough. Such a magnificent tapestry of stars. Right you are. มานี่วิกกี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มานี่ต้องสั่งให้มันรอตรงนี้นะ I suppose I could use a Okay. mo. ทีนี้เราก็ต้องปลดชุดออกให้หมดนะครับ ให้เราเป็นเหมือนพวกทาสพวกไม่มีของไม่มีชุดอะ remove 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 อาวุธล่ะอาวุธก็ remove ให้หมดไม่มีอะไรใส่อยู่แล้วโอ้ของหนักมากเดี๋ยวฝากของไว้ที่เด็กๆก่อนฝากเป้ดีกว่าโอเคฝากเป้อีกอันหนึ่งไว้ที่โมเอะเบาแล้ว Meant to catch my breath. รออยู่นี่นะไม่ต้องทำ I've got a good view of the landscape from up here. Mayhap I'll spot something of interest. ทำเควสต่อนะ That's that. You all right, by the way? You look a bit out of sorts. I'm well enough. It is only... I was nearly found out the other night. So I'm a... Get yourself together, man. If you're going to get us caught, this will be the end of our partnership. ไปไหนมาไปด้วยเซ่เอาหายไปแล้วนั่นน่ะหายไปทางไหนวะจะเจอมันอีกไหมทำไมเควสมันเฟลอะทำยังไงออกยังไม่ได้เล่นเลยฮะเพิ่งเปลี่ยนอาชีพมาก็เลยว่าจะมาลองเควสนี้ก่อนเดี๋ยวนะมันบอกให้เดินทาง conversation with stranger named Neville when you arrive wait off the site until cart drive away then walk up behind Neville then you will get close enough he will start to run tactical him into the ground with your grab โอ้โหมันจะยากไปไหนวะ and he will tell everything turn out your cast selling pawn slave he give you merchant document อ๋อมันต้องไปตามจับไอ้นาวิวก่อนนาวิวมันอยู่ไหนอะป้ายนี้เขียนอะไร Setting on citizen โ
นี่เก้าอี้เช้าแล้ว แดดเปรี้ยงๆมืดยังมืดแล้ว วิธีจับทดลองก่อน อ๋อ Do I disappoint you, Master? disappoint อ๋อ จับใช้ปุ่มนี้ พวกเจ้ามารอตรงนี้ Very well. I shall await further orders. That's that. You all right, by the way? You look a bit out of sorts. I'm well enough. It is only... I was nearly found out the other night, so I'm a little nervous. Get yourself together, man. If you're going to get us caught, this will be the end of our partnership. What is it? I've done naught worth following me over. นี่แกร็บมันได้แล้ว Hold, I beg you. I'll tell you what there is to know. I was approached by a battalion merchant I met at the border checkpoint. He offered me a coin in exchange for rounding up pawns. Aye, I know. Here in Vermont, there's nary a deed more abhorrent. But you have to understand, my gambling debts were like to drown me. I needed coin, and I needed it fast. I know not where they've been taken. Pray, believe me. Here, take this. 'Tis a document I มัน got เอา from เอก that สารมาให้ merchant. If word of this should reach the palace, I'd no doubt I'll give you all the gold I got today. I swear, I'll ne'er do aught like this again. accept his go and let him go กับ escort him to Vermont เหมือนกันไหม You have my sincerest thanks. I see the true arisen is... I'll be going then. นี่ไงมันให้เอกสารมาแล้วพร้อมด้วยเงิน 50,000 ทีนี้เราทำไงต่อ ไปดูในyour question to the soldier ได้เงิน automatic select the option let him go and exchange เงิน 5,000 บาท this is the choice doesn't impact the quest okay you should follow the phantom ox card or disgusting yourself as a pawn with now will do we take the merchant document brand night he will hanging out in the bar someplace as he was for quest like the cage magistrate and the nameless village but will suggest you two option follow the phantom of card trick โอเคไปหากัปตันแบล็กนะใช่ครับมันเป็นเควสที่จะต้องไปตามหารถแฟนทอมก็คือเขาเรียกอะไรอะรถเกวียนผีสิงอะไรประมาณนี้ที่มันจะโผล่มาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นเสร็จแล้วทีนี้ก็คือตามเนื้อหาของมันเนี่ยมันให้เรามาจับไอตัวเนวิลเมื่อกี้ก่อนแล้วมันจะขอร้องต่อชีวิตกับเรามันจะให้ปล่อยมันไปมันจะให้เงินเรา 5,000 โกแล้วอีกข้อหนึ่งก็ให้เดินให้มันพามันไปเวอร์มุนซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะฮะ
ตรงนี้มีเครื่องหมายอัศจรรย์เนี่ยก็น่าจะเป็นเควสอยู่แถวๆนี้แหละทีนี้ให้เรากลับไปหากัปตันแบลนนะครับโน่ดูลูกทีมเรายืนรออยู่ไป Huzzah! We must inform Captain Brandt at once. นี่มันบอกแล้วไปหากัปตันแบลนจะมีใครนำไปไหมเราได้เอกสารมา Slow your feet. You run too fast for the likes of me. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. There's a ladder here. We ought to put it to good use. บาร์อยู่ไหนบาร์อยู่ไหนนี่บาร์อยู่นี่ Barely slept a wink. I'm in fine fettle today. Mayhap I'll go on an adventure of my own. เจอละ I'm in fine fettle today. You have my fullest confidence. Tell me about the Phantom Occult. Yes, Your Majesty.มาดูกันสิ Ah, so you've encountered the Phantom Ox cart from the rumors. ไปหาที่คุยกัน To be precise, the letter of the law does not forbid the abduction of pawns. However, in our sovereign-ruled kingdom, crude treatment of the pawns who so loyally serve our liege, if one were to sell them for personal gain, and this letter, by its make and the quality of the part, we ought to assume a member of the court has a hand in this matter. But for what purpose are these pawns being gathered? And where are they being taken? I have a proposal, Your Majesty. Should we ascertain the pawn's destination, yet if we question the driver haphazardly, this mission will be over before it begins. I bid Your Majesty follow the ox cart without arousing. Alternatively, mayhap Your Majesty could assume the guise of a pawn and await pick. I leave the choice to Your Majesty's discretion. ให้เอกสารมา แล้วก็ให้เราเอาใบส่งตัวนี้ไปหาออกคาร์ดใช่ไหม ต้องไปนั่งอีกคืนหนึ่งไหมเนี่ย There's naught I love more than a saucy rumour. Focus. My head will roll if all goes awry. A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. Tis dark out, but we mustn't let that dim our spirits. Shall we check our packs and be off? Ready to forge on? Can't help but talk in a whisper when I'm here. There's no easy thing, making a living as a soldier. Mayhap if I hang about, somebody wild. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? มีอะไรน่าสงสัยไหม
You would gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? Ở ตรงนี้เดี๋ยวละ What's this? Only pawns? What's that dullard playing at? Suppose it's all the same. The cargo's all I need to get the job done. In you get then. Oh, it's cold out. I'm tired. Empty. Forgot to buy more drink. Could do with a proper meal. What was that? Fine. I'm jumping at shadows. We're under attack! Don't just stand there! Protect the cart! Drive the fiends back! เอาทุกคนออกมา เราไม่ต้องออกแล้วให้มันสู้กันนะรออยู่ในรถอย่างเงี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้พูดนะ อยู่ในช่วงเงียบอยู่โอเครถจะไปต่อไหมฮะต้องดูว่าฮะเราปล่อยให้พวกพรที่มันนั่งรถมาเนี่ยลงไปสู้นะไหนมันไม่เห็นกลับมาเลยกลับมาละใช่หรือเปล่านั่นนะแต่เราไม่ลงไปเรายืนเฉยขึ้นรถมาแล้วมันลงไปสู้กับมอนสเตอร์ไงโอเคไปต่อปล่อยให้มันลงไปสู้นะ How fare my fine passengers this evening? Don't know why I'm asking. Suppose you'll just have to listen then. You pawns are a queer lot. They say you'll do whatever the Orison says. You offer no complaint or quarrel, and you're undying to boot. มันจะเอาพวกเราไปส่งให้เป็นทาสนะเพราะฉะนั้นเราต้องตามไปเฉยๆ
transported these past few days. Still not the faintest idea what they do or where they take you after I drop you off. I've ne'er seen one of you return. That says a lot. As some would tell it, you're serving as targets for new recruits undergoing spear training. Others say your lifeblood is squeezed out like juice from a grape to be offered to the Empress of Batal. Did that scare you, hey, the mind? It was all in jest. ถ้าเราออกไปช่วยเควสเราขาดนะมันจะรู้ตัวว่าเราไม่ใช่เป็นพวกลูก Not ทาส like I care. ตอนนี้เราแค่ปลอมตัวมานะ As long as เพราะเรา I อยาก get จะรู้ว่า my สุด point, ท้ายแล้วมันจะเดินทางไปที่ไหนนะ I'm not fussed what happens to you. เราจะไม่โต้ตอบอะไรก่อนนะช่วงนี้I would appreciate your swift return, Master. A fell unease begins to gnaw at me when you are gone over long. Halt! We're expecting your cargo. Open up. I hear they follow whatever command they're given. Aye, and they'll take any beating without a word of complaint. Let's see for ourselves. Sorry, my hands. How'd you like เรา that? จะไม่ตอบโต้นะต้องให้มันอัดเราเป็นแค่ลูกทาสนะ Built rather tough. You going to fight back? เราจะไม่ตอบโต้ May be undying, but they do seem to know. They're just taking it. Suppose I'll wander about, see what you're doing. What a ball! Just like hitting a tree stump. Enough! That's valuable merchandise you're toying with. Worth more than your wages combined. Have you prepared the cargo we're to carry alongside them? No? Well, get a move on. We're off. ไปกันต่อนะประตูบานนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเควสแล้วก็มีอาวุธ On your knees, worthless vessels. Shall we have a look around? ตีกันได้ยังไง Wait, you're not a pawn. แกไม่ใช่พรนี่หว่า We've an intruder in our midst. To arms! ปุ๊บใส่ชุดเอาไหมถูกต้องวิกกี้มาแล้วเฮ้ยสกิลยังไม่มีเลย I will protect you. โอ้ I grant you fire blaze. Use it well. สกิลยังไม่มีอะไรเลยเรียบร้อยเป็นหนึ่งเอ้ยโมยเป็นไรวะไปวะเนี่ย Why do I feel as though I've seen this exact scene play out before? What is the matter with you? We are under attack. โมยแม่งไม่เป็นตัวของตัวเองละ2 ตัววิกกี้ด้วยที่หายแล้วโอ้ยรู้อย่างงี้กูเล่นธนูดีกว่า
ฟุ้งฟิ้งก็โดนสะกด One ill-timed dodge, and I'm covered in bruises. ตายยังเหลือฟุ้งฟิ้ง Poison is a nasty. เดี๋ยวไม่น่าเปลี่ยนอาชีพก่อนเลย ไม่ได้ลุกเลย สองตัวนั้นทำไมยืนนิ่งวะตาย โอ้ ตายไปอีกหนึ่งแม่งแกมไม่ทำงานเลยเว้ยลองเลยตายตายยังเชี่ยมันโดนควบคุมจิตใจหรือมันโดนอะไรไม่รู้อ่ะตาแดงหมดยังเนี่ยติดเชื้อป่ะ We might make use of this as evidence. First things first, we must speak with Captain Brandt. เฮ้ยแล้วไม่ไปต่อ Yes, I know just where to find this person. Follow me. เดี๋ยวปุ้งปิ้งทำเควสไหนอ่ะมันยังไม่มีสกิลก็ลืมไปไงว่าจะมาทำเควสนี่ไม่คิดว่ามันต้องสู้นี่ Now we shan't lose our way. เนี่ยไม่ฟื้นสติเลยเป็นอะไรไม่ไหวอะเนี่ยอ๋ออันนี้ก็เป็นอย่างนี้ด้วยมาทางนี้มาโอ้ไม่มีตัวไหนตามเลยติดเชื้อในกระแสเลือดหมด These faces have grown mightily familiar. As a result, we move as one. ทำไงต่อทีนี้ Frame Barrier Palette Spelling Door โอ้โหนี่เรามาไกลขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหมาถึงนี่น้องพรไม่รู้เป็นไรหมดแล้วใช่ฮะต้องให้กลับไปหากัปตันแบนขอปักหมุดได้ไหมมันต้องได้มาตรงนี้อีกอะไอเทมปักหมุดแล้วก็ไปเก็บซะแล้วมั้งเนี่ยเวรกรรมไปก่อนกลับแล้ววาร์ป We've made it then. นี่มันกลับมา What's ด้วย our first order of business, Arisen? หากัปตันก่อนไม่ไหวเปลี่ยนอาชีพก่อนดีกว่า
Have you business with the guild, sir? เห็นกับ I should be glad to assist you. Do come again. Just think. The first our foes shall see. As I recall, we have another matter to attend to in this domain. investigate It let's is worth report considering back to if we Swain have the time. We might make use of this as evidence. First things first, we must speak with Captain Brandt. ไปหากัป Follow ตัน me, Master, if you would. I'll bring you to the one you seek. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. กดเมนูมันหยุดเลยฮะแบบนี้คือมันหยุดเลย อยู่ไหนแล้วล่ะที่นั่ง A ปรับ new destination calls to you, I take it. Say no more. I look forward to seeing where you take us. The Arisen decides our path. We have but to follow. ไหนเก้าอี้นั่งรอเวลาวะไปหากัปตันนั้นต้องไปกลางคืนอีกนะ This ladder looks sturdy enough to climb. Ah, excellent find. I've never seen that. Living's hard. Tranquil places such as this. นี่กัปตันบรันท์อยู่ที่นี่แต่ว่าเราต้องหาเขากลางคืนใช่ไหม A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? No sense dwelling on what others. I've got the sharpest ears in town. ใช่ครับเดี๋ยวเวลาวันไหนช่วงไหนออกไปเวลเล่นๆอ่ะค่อยไปเก็บเวลหอกเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาสเวนเพราะฉะนั้นเราต้องปลอมตัวอีกมันเสียเวลาเนี่ยต้องมาเปลี่ยนชุดทำเควสเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วแบกน้ำหนักก็ได้นิดเดียวมันก็เลยเสียเวลาต้องเอาของมาฝากไปหากัปตันแบลนท์แล้วก็ไปหาสเวน แต่มันช้าอยู่นะพูดถึงว่าเมื่อกี้ใช้หอกถ้าใช้มีดนี่แบบอย่างเปรี้ยวอ่ะ ร้านเหล้าร้านเหล้ามืดแล้วยังนี่กัปตันมาแล้วออกไม่ได้อีกนี่
าลายดี Well met, sir. Fancy a gander? Fine wares. This isn't much. There's no shame in living. You have my fullest confidence. Has there been some development, Your Majesty? Well now, you have divined the Oxcart's destination then. I see. So they were procuring. The staff you mentioned is most curious. I had heard pawn, yet to hear that they are treated as two. Volcanic Island has long been part of Batal's territory. Perhaps 'twould be considered blasphemy, or could this simply be a means of testing the efficacy? I can offer naught but conjecture. For now, we ought to aim our efforts. Should we succeed, even you have my gratitude, Your Majesty. 'Tis most valuable. So pray, exercise. เวสผ่านแล้วได้ตั้ง The 14,000 นะ score is settled. แอนทอมออคัส In the world before this, we failed to incriminate the Queen Regent, you see. Outstanding. You have my fullest confidence. You have my gratitude. 'Tis most valuable. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? The permit is intended for a Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Do not forget that we work to serve the citizen. ไปหาสเวนได้ยังทีนี้แต่สเวนนี่ต้องกลางคืน Tad rowdy, but I shan't. The rules at your neck. เรียบ This looks as good a place as any.ตรงนี้ทางเข้าคุก I can't go on like this. Time to be heading home. Got to focus. My head will roll if aught goes awry. Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. If you must go off on your own, there's naught to be done. I only hope you'll return sooner rather than later. 'Tis not our place to hurry the Arisen. I'd sooner stay out of battle where it's possible. ปลอมตัวเป็นทหาร On my feet after today's training. I'll not stick my head where it will get cut off.นี่เข้ามาถึงตัวในอาคารนะ Beg pardon, sir. But you are the Arisen, are you not? โรมันรู้ได้ไง Captain Brandt bade me ask aught of you, if you would. However, it is a matter best kept from prying ear. ไปไหน
Take it easy today. ไปไหนของมัน My knees are acting up. Silence. เฮ้ยมันให้ตามไปด้วยเว้ยอาวุธไม่มีเด้อ I've got to focus. My shift's only just begun. Firstly, pray, take this. 'Tis a อ๋อ regalia ของมา sword, ให้ one of the kingdom's treasures. 'Tis my duty to guard it. A duplicate now rests in its place. Generations of Amundian rulers have wielded it, though not in battle yet. Deesa's Captain Brandt is of a mind to restore it, indeed, when the time comes, and I must confess, having watched over, I should be well glad to see it restore my hopes for our kingdom and its treasure. ได้อะไรวะดาบอะไรวะ I dare say I've no knowledge of the trade myself. Advice speak to with an armorer ให้ดาบอะไรมาวะดาบเควส จะต้องเข้าไปในตัวปราสาท Couldn't hurt to put my feet to the moment. Not to look forward to, but a long day of work. อ่ะมาเปลี่ยนกะแล้ว Back to it, I suppose. วัยรุ่น สิ่งนี้ Right, lass. 'Tis our duty to see this peace protected. Such quietude is a blessing. Though I cannot be sure how 'twill aid us, I do believe there is more to that letter than we yet understand. I trust you will get to the bottom of it. And should you learn something, would you be so kind as to share it with me? ไหนอะเควสไม่มีอะไร Glad I am to see you well. I've been no progress as yet Not then. as yet. Well, เสียเวลาเนี่ยมาหามึงเนี่ยออกัสติน มันต้องแฝงตัวมาคุยกับสเวนนะครับ แต่ว่าสเวนมันต้องหาข้อมูลอะไรสักอย่างก่อน ไม่งั้นเราก็จะมาเสียเที่ยวอย่างเงี้ย ซึ่งมันน่ารำคาญเพราะว่าใส่ชุดไง ต้องเปลี่ยนใส่ชุดทุกครั้งที่จะมาหานี่ ไม่งั้นถ้าเกิดเราใส่ชุดธรรมดามาหรือว่าชุดทั่วไป เราจะถูกยามจับ เนี่ยเห็นไหมเราใส่ชุดเหมือนกับยามมันก็จะไม่สนใจเรา ก็นึกว่าเราเป็นหนึ่งในทีมงานของมัน This sort of quiet means all's well. Acting up today. I've been on my feet all day. My legs are as Here's bad. hoping there'll be no trouble today. ไม่เป็นไรเควสออกคาร์ดนั้นผ่านแล้ว This is quite the dilemma. Were so welcoming as this. This sort of quiet. แต่เรายังสงสัยอยู่ว่าประตูนั้นมันจะเปิดได้ยังไง Sometimes I wonder. Bunch of sluggards. ระบบยิบย่อยมันเยอะ Materials, eh? I shan't deny, they have their uses. เปลี่ยนชุดอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยจะออกไปเก็บเวลก็ไม่ได้ต้องกลับมาเปลี่ยนชุด There's a ladder here. We ought to put it to good use.
มาบ้านทุกทีก็หลงทุกทีนะอยู่ไม่รู้โผล่ตรงไหนอะโอ้นี่บ้านเราอยู่บนหัวเนี่ยแต่มันขึ้นยังไงก่อน But not at the expense of my duty. I quite like it here. I can't wait to see what the day holds. Would that I could spend all day. Isn't it about time we had ourselves a meal? Oh, what I wouldn't give for a bowl of hot stew. Right, door's locked. That should do it. บรรยากาศมันก็ทำดีนะแต่ว่านั่นแหละระบบมันเนี้ยเรามาวิ่งในเมืองนี่เสียเวลามากต้องใส่ต้องถอดอยู่เนี่ยคือธนูอันนี้ superior โจมตี349อันนี้43378 220 213Ambush with power ในแหวนนักธนูแล้ววะ Power that bearing with magic I've no time to be social. I've too much to do. ยังมีเควสอะไรทำอีกเนี่ย Investigate behind unfinished letter second queue มีใครรู้เควสไหมเนี่ย I lack information pertinent to this task. ไม่มีใครรู้เควส
as you have no monsters mind yourself you will be need to find someone who is capable of repairing ไปหาคนซ่อมอาวุธข้อมูลก็ไม่มี speak with the armorer ไปหาช่างตีเหล็กConsider hiring a. Born better apprised of such โม matters. เอะรู้ตามไปใครวะเนี่ยมาเดินอยู่ วันนี้มาทำเควสนั้นเควสเดียวก็มึนละ A crime committed here will see ออก one ไปยิงอะไร confined สัก to หน่อย jail. Might we consider boarding an ox cart? I don't know about you, but my legs are stiff as boards. A most agreeable suggestion. Of course, Yeah, the yeah. Arisen shall have the final say in the matter. เลือดกับโอ้เมื่อกี้ไปตีกันเลือดพวกภาพไปเยอะเหนื่อยแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเหมือนจะมึนหัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆว่าจะลองไปปั๊มสกิลหอกดีกว่ามึนไก่วิ่งเที่ยวหาบ้านหาอะไรนี่แหละครับผมไว้เจอกันครับแค่นี้แล้วกันนะฮะขอบคุณที่แวะมาดูนะครับ